Kapani tahu tai boksong cini kok TV covernis kok tuma painai bus okawo nai to nai kapani tahu tai boksong cini kok TV covernis kok tuma jeng painai bus kangni jadi di edisi somari 12 tarik April salmario salmario sabuno kuplai khinyani ba sabuno hamjak lukurongni ba publicroni opinion jeng nayo lukurok sabuno hamjak sabno bori kai hamkrai no oba haino jeng lukurok bai rutugui kok salai tongmani ngo obisingte sing saimano baksa BJP na hamjago baksa Tipra Motha na hamjago baksa IPFT baksa sika IM na hamjago oba hairok jeng gramano diphoto jeng lukurokni hukni kok mankha ngo obono kare jeng phaide tabu yang 11Maharanipur ni Bubagra ni chongjak candidate borong unang D Omthai ba Utpal Debruma bo 11Maharanipur ni candidate enggai ba Bubagra ni chongjak candidate enggai bo phaimani lukurok bai malanyani lukurok ni sukduk nanyani lukurok ni nama hamkrai khainani oba hairokno no bo wansugoi lukurok ni bwskango basai tongmani to obisingtei jeng bobai kok kisa krengnani Maharanipur je 11Maharanipur phaiei bo candidate enggai lukurok ni response bwsuk phai lukurok ni hamjang bwsuk man lukurok bwsuk joti bono sajak oba hairokno phaidi jeng chini borong unang D Omthai Bubagra chongjak candidate 11Maharanipur ni candidate bai jeng koglam saranane chini kok TV coveroni kok tuma nai tondi dayakari chini kok TV kana phaide te bo kana phane bana hari tamu noro afsa kiri jama hai khabang tau tai buksong jeng tabu Bubagra ni chongjak 11Maharanipur edisi constituency ba Bidhan Sabha Kendro ni titi edisi somorino bataina bagai Bubagra bai chongrohoja candidate Bubagra khasuksa borong unang D Omthai eba Utpal Debruma phaidi jeng 11Maharanipur ni bo candidate enggai lukurong bwskang basa phaiei lukurok bai je kok sapaimani tai lukurok o je Maharanipur phaiei bo bai malai lukurok bono bosojote response kha bosojote lukurong ni support mankha bwskangni April salni ba 12 tariko bo bosojote gobang bwsai kuplai no oba hairokno jeng phaidi bini kupri jeng puila khana sar puila lamsoko chini kok TV bo hamai belai khana klungka oro je nang Bubagra bai chongrohojak je 11Maharanipur je batai di hinai je Bubagra ni chongjak nono candidate sinamui rohormani lukurok ni sukduk ni jora sukduk katiri di ba lukurok ni jengjal katiri di lukurok bai kaham khai malai di obai ke rohorman bisingo bahai bungkha lukurok bai malai ang expect laimi ya jano da rohorna hini rohormani loge no ang oda ni leaders sobai contact like ya and other leaders belai khana cooperative ang oda sal duise kaku sal dog ni bising sal ni to nomination this scrutiny no pai thaka belai khana positive response mani tongo tini bor rok tabu 1980s ni bor rok ya jotno sibaika khas sibaika bor rok note bandewi mania tini problem actually development problem ya tini problem actually buino khuteng baknani ba kitai nogrinani apni problem ya morong manani bagi jeng BJP bo khayan nangya Tipra Motha bo khayanani nangya mo manani bagi ba amra bangle khaitno manle because government schemes ya po fiaba sing tangi Tipra Motha khaini na tangi Tipra Motha na sing kaplai khaini na it is because sing chini hani problem political problem sing chini dofano just sake puno politically safeguard khaini nang sing land rights nango sing political power nango abo manya hangkai jasuput ni no khub tongthong jasuput chini development angthong abo ereng buksa sing of course saying that ang development against ya development ng kaya nango sing khainai but chini main problem political problem se and Tipra Motha are someone of saitong and sing jasuk manya sagjora abo sing saitong and odani borok odani lukurok in fact ini entire hati hani borok na buji jak soi problem tamo
abone bai chung positive response mani tongo bebak tamnani category ni borok join khai tongo phai tongo in fact BJP ni kwangma leaders to tumbe already contact paisa baksa phai ka tebo phai nai baksa phai apuno at least ADC wo just sage pono Tipra Motha na vote dina hine borana sahar mani tongo therefore ang calculate khai nai mani tumung fair and freely election nang kai 15,000 margin to yak apply na te kuno ko 15,000 margin ngai gawama social media ro site tongo Tipra Motha vote difno aba BJP un thanai aba belahani kirima sincha BJP ro just bono thaimano te kune haste o sang nuwi tongo haise in fact national leaders like Rahul Gandhi sangbo abro chikrogi salai tongo jeng husnani nangnai jeng tumu thansagai tongkhai khabaksagai tongkhai borok jesubno chai tok thong jesubno manipulate khai nai tho borok fail because kubirok no success no kubirok no supply ekuno doubt kri on sa te ga kok ngai je tabu omo hai election movement no je bulai toklai ngi tonglai mani obno toileni ni sanani tamo kok khai tong Naji bulai tok le mani abo saya jotoni no rights tongo public na thangai borok ni naharmu no thangai sainan and it is the public decide khainai bo candidate no vote dinan tiaba naji Tipra Motha borok no yasi suri saka ke just ngoda gawo panic create play problem create play actually am wrong Many gotna no ang already chatting of phone khai kano phone khai jara sai di kata mongkha ang apna te cheri sukubi sagla sang sakiwo no tu nanya ni ke khlane khai nai mano but miani gotna actually react khai manis but of course ini chera robo react khai robo proactive in sakla but tumu thapra dijak tong khang ke tumu tota set lagi tong he to ke kai to asli tong manya ati hite dong ga hamaisa nang bai je o buskang ni je 12 tarik chongmarin bagi ching je phamani ai pono ang bebak lukron koina ni musungo ADC go je batanya do ni borok mamang no sung nok kai ni borok si no so wala song lai tang bai di bedal ta kai especially ang ora to gol si hore to mochi ni ayengo kulai sabor to thagwa nok thok jang lai mani ro buino bui ro mani ro omte hero tak lai because at the end of the day tumun ro more no stop te keno sagan thang lai nai jeng tumung ani party 5 months ri phai nei nei wan su lai omte togi tong khang ga bulai tong jesa punong to actually abor wrong nang thi thamani lo ni party ni borok phai tam lap tong nang to muihan ha ke klai tong nai ple at most party ni borok phai ko khai thai sawai dang 10-15,000 ya phare kumla ke ri thang pai no so I think more of wrong actually nang hati dofa be ma tong nai sing hati dofa be ma tong nai hati dofa bai no sing ma tong nai party bai party important apne ben sing saw hai habo bor sable habo bor sai tong kena te sapinai sak sai jong ke kaisa motha ni sai tor maya motha bo dofa sai tor mai dofa na puja se dofa na sra tong nai dofa ni ben sing ma krai pelai blake rakam